Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уажәы иааркьаҿны ҳаззааҭгыло. 27 шықәса раԥхьатәи ахҭысқәа, ииультәи аидыслара иаҳзаанагаз рыцҳара. Аԥсуа драматургиа ашьаҭаркҩы, ашәҟәыҩҩы Самсон Џьанба диижьҭеи 130 шықәса ҵит. 27 шықәса раԥхьа, ииуль 15-16 рзы, Аԥсны иҟалоит аԥсуааи ақырҭқәеи реидыслара. Зегь раԥхьа иргыланы уи иахҟьоит Қарҭтәи ауниверситет афилиал Аҟәа аартра. Анаҩс ахҭысқәа рымҩаԥысшьахь ҳхьанарԥшуеит ҳархив аҿынтә анҵамҭа. Амза 15 аҿҳәара акыр шыбжьазгьы, ақырҭқәа аҽазыҟаҵара иалагахьан уи аҵх. Аԥсуаа рџьынџьаҿ идыԥшылан иаанхарц азы милаҭла еиҟәыршон анаплакқәеи аусбарҭақәеи аҵараиурҭақәеи, аҵыхәтәаны Аԥсны Қырҭтәыла раионк еиԥш ахсаала ианырҵарц. Уи аҽны, уаанӡа абыкь абжьы ахьымгоз иахҟьаны ишуаз асаркьал еиҟәжәар алшон, аԥсуаа ашәаны ргәы ҭрысыр, мчыла иреиҳаз имҵахырхәар. Аҟәа ашҭа хадаҿы Аԥсны алахьынҵазы еизаз ирыцхраарц амҩа ианын аполитикеи аиҳабыреи ирцәыхараз, аха аԥсадгьыл аныҟамла аԥсҭазаара мап ацәызкуаз. Урҭ рахьтә Кәтолтәи анхацәа Нури Ваниеи Лашәриаа аҳҭнықалақь ацҳа ҟаԥшь иқәмыжьлакәа аԥсышьа цәгьа рырҭоит. Аҟәа ақырҭқәа рхымца изацәымцеит Баслахәтәи арԥыс Альберт Кәабахиеи Лыхнытәи арԥыс Беслан Ҷкотуеи. Аҩыџьагьы 30 шықәса ирҭагылан. Адырҩаҽны, амза 16 рзы, Бабышьратәи аҳаиртә баӷәаза аҳаирпланқәа рыртәараҿы ацхыраара ҟаиҵар акәын агәыԥ анапхгаҩы, анџьныр, Москватәи авиациатә институт аушьҭымҭа Кәтолтәи арԥыс Алықьса Кәаӷәаниа. Уи акырӡа ихадан Урыстәыла аҩныҵҟатәи ар архәҭақәа ҳаирпланла ареспубликахь излаарышьҭуаз ала. Ари аҭыԥ ақырҭқәа рнапахьы иааргазҭгьы аҳаирпланқәа ртәара иаԥырхагахон. Уи бзианы еиликаауан Алықьса Кәаӷәаниа. Убри азоуп аҵыхәтәанынӡа иԥсадгьыл аҿаԥхьа иуалԥшьа зынаигӡоз, ихы лаирҟәыр, дырҿагәыбзыӷыр, ишиламкьысуаз шидыруазгьы. Урҭ аҩымш ирылагӡан ақырҭқәа иҭадырхеит хәҩык аԥсуаа, имаҷҩымызт ахәрақәа зауазгьы. Анаҩс ақырҭқәа ирыӡбоит зыԥсадгьыл зыхьчоз аԥсуаа дырбаандаҩырц. Уи азы Аҟәаҟа иаарышьҭуеит 100-ҩык иреиҳаны аусҭҵааҩцәа. Абасала, 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы 1937 шықәсазтәи аамҭа хыԥша еиҭацәырҵуа иалагеит Қарҭынтәи. Аԥсуаа рыбжьарӡразы ирышьҭуан Қырҭтәылаҟа. Урҭ ацхыраара рыҭаразы Москва аусқәа реиҿкаара инапы алакын СССР иреиҳаӡоу Асовет адепутат Владислав Арӡынба. Аҟәеи Москвеи Қарҭи аԥышәа змаз аиуристцәа шрыбжьазгьы, ақырҭқәа ирылшоит харада аԥсуаа рырбаандаҩра. 1990 шықәсазтәи ахҭысқәа иҳәаақәырҵон Аԥсни Қырҭтәылеи ԥхьаҟатәи реизыҟазаашьа ахырхарҭа хадақәа. 130 шықәса ҵит аԥсуа драматургиа ашьаҭаркҩы, ашәҟәыҩҩы Самсон Ҷанба диижьҭеи. Ари арыцхә инамаданы Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы еиҿкаан ашәҟәыҩҩцәеи актиорцәеи аҵарауааи злахәыз астолгьежь. Уи аҟны ирзааҭгылан Самсон Ҷанба илагала аԥсуа сахьаркыратә литератураҿы, амилаҭтә театр ашьақәыргылараҿы, иара убас иуаажәларратә усура. Ажәабжь ацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. 1886 шықәсазы Аҭара ақыҭан аԥсуа ҭаацәараҿы ииз Самсон Ҷанба ашәышықәсқәа ирҭагӡаны абаҩхатәра ду зланы ииуаз дреиуоуп. Дырмит Гәлиа иарӷьажәҩаны идгылаз амилаҭтә литература, аҟазара, ауаажәларратә усураҿы иакәны дыҟоуп. Сынтәа иҵит 130 шықәса амилаҭтә драматургиа ашьаҭаркҩы, аԥсуа драматә театр зыхьӡ аху Самсон Ҷанба диижьҭеи. Уи инамаданы Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы еиҿкаан астолгьежь. Ааԥхьара раҳҭеит раԥхьаӡа инаргыланы атеатр аусзуҩцәа, ҳара иахьынӡаҳдыруа, сынтәа убри диижьҭеи 130 шықәса ахыҵра иазкны атеатр аҿы иқәдыргылоит, ҿыцны иқәдыргылоит аспектакль «Амҳаџьырқәа» Самсон Ҷанба идрамала. Ари аспектакль аҭоурых, ари адрама аҭоурых даара идууп. Атеатртә ҭоурых, асценатә ҭоурых. Избан акәзар, ари иқәдыргылар сынтәа, ари хәынтәтәи ақәыргыламҭахоит, аԥсуа сценаҿы абри адрама ақәыргылара хәынтәтәиуп. Уи иаанаго убриоуп, Самсон Ҷанба ирҿиамҭа актуалра иахьагьы иҟоуп. Астолгьежь аҿы иазааҭгылан Самсон Ҷанба аԥсуа театр ашьақәыргылараҿы илагала игәалашәарақәа. Ҷыдала ааԥхьара лыман ашәҟәыҩҩы иаҳәшьа лыԥҳа Лидиа Чкадуа. Еизаз идырбан авидеонҵамҭа Баграт Шьынқәбеи Самсон Ҷанбеи изеигхьаз ацәаҳәақәа дахьрыԥхьо. Баграт Шьынқәба Самсон Ҷанба дихцәажәо иҳәоит, усҟантәи аамҭаз аҵара ду змаз уаҩ дук шиакәыз. Исылзыршаз, ахәыҷы сылзыршаз иара иоуп ҳәа азгәеиҭоит жәлар рышәҟәыҩҩы. Астолгьежь алахәылацәа иазгәарҭон Самсон Ҷанба аҵарадыррала инагаз дышреиуаз. Иара аҵара иҵон Драндатәи ауахәаматә школаҿ, арҵаҩратә семинариа даушьҭымҭан, анаҩс рҵаҩысгьы аус иуан. Самсон Ҷанба Дырмит Гәлиа иаамышьҭахь зыӡбахә рҳәо ауаҩы иоуп. Уи убас ауп ишыҟоу, егьыҟазаауеит. Иара Дырмит ихаҭа иӡбахә иҳәеит, ани абас иааиҵагылаз ҳазхәаԥшуа ҳәа, ани Самсон. Уи ареволиуциа ҟалаанӡа иӡбахә иҳәахьан. Ансоума, арсоума, 35-ҟа шықәса еиҵамкәа, ну, еихааны, ус еицырдуан, изааигәан Дырмити Самсони. Усҟан аԥсуаа, ишаҳҳәо еиԥш, даараӡа ршьапы ӷәӷәаны ибаӷьаӡа ақалақь иалагыламызт Аԥсны. Аиеи, имаҷын ара инхоз, Аҟәа инхоз даара имаҷын. Лакоба иакәын икәша-мыкәша шьоукы, и Максим Андреи-иԥа Ҷоҷуа, Дырмит Гәлиа, Симон Басариа, вот абас, абарҭқәа ракәын. Самсон Ҷанба изкны лгәалашәарақәа еиҭалҳәеит ашәҟәыҩҩы иаҳәшьа ԥҳа Лидиа Чкадуа. Лықәра ахьмаҷыз аҟнытә лара илгәалашәо аҭаацәа рыԥсҭазаара ауп. Самсон Ҷанба данҭарк ашьҭахьтәи ахҭысқәа. Лара илҳәоит аҭаацәа рхы зланыҟәарго шрымамыз. Самсон Ҷанба иахь иҟаз агәрамгара анаҩс даргьы рҭагылазаашьа аруадаҩит. Аҭакра дақәдыршәеит иабгьы, Лидиа Чкадуа, лабду. Дара дрыцҳасшьоит сабду. Избанзар, уи данҭарк, ну, иҭагылазаашьа шәазхәыц, иара ԥсышәымзар, даҽа бызшәак издырӡомызт. Убас, уахь дахьҭакыз ииҳәоз аӡәгьы изеилкааӡомызт, ииарҳәозгьы акгьы изеилкааӡомызт. Сан кырынтә дцеит ибара, аха зныкгьы днармышьҭӡеит иара иахь. Сан лхала дцаӡомызт, длыцын Ҭамара Гәлиа, Дырмит иашьа иԥҳа лакәын уи, сан лҭаца лакәын, еиццалон, аха аҵыхәтәаны даннеи, ои, дабаҟоу, иара дыԥсхьеит, рҳәан. Лидиа Платон-иԥҳа илҳәоит, Самсон Ҷанба иабгьы иара иеиԥш дшыршьыз, иара рыԥсыбаҩгьы ԥшаашьа амаиуӡеит. Лара илгәалашәоит Самсон Ҷанба иҭаацәараҿы еснагь ишыҟаз аилибакаара, аҳәоу еиқәшәара. Самсон Ҷанба ихыҵуан 50 шықәса, аихара-махара ицын, дҭадырхеит, иара далаӡит усҟантәи аамҭазы иҟаз аӡеибафара, аха илиаршаз рацәоуп. Уи ихьӡ наунагӡа иадҳәалоуп амилаҭтә драматургиа ашьақәгылара. Иара давторуп раԥхьатәи адрама «Амҳаџьырра». Иара иоуп изыбзоуроу раԥхьатәи еиҭаҵуа атеатр аиҿкаара. Самсон Ҷанба инапы иҵихит еицырдыруа аҩымҭақәа: «Сеидыҟ», «Алаҳ-алаҳ», «Аԥсны ҳаным» уҳәа. 1966 шықәса рзы Самсон Ҷанба ихьӡ ахырҵоит аԥсуа театр, иахьа уажәраанӡа амилаҭтә ҟазара хәышҭаараны иҟоу. Астолгьежь аҿы иазгәарҭон, 1972 шықәса раахыс атеатр асценаҿы ишықәдмыргыларц зыхьӡ аху иҩымҭақәа, аха сынтәа уи иагхар иашахоит. Аԥсуа театр актиорцәа рҽазыҟарҵоит адрама «Амҳаџьырра» ахәаԥшцәа дырбара. Атеатр зыхьӡ аху уи машәыршәа ишахымназҳаз зегьы иаадыруоуп. Убри аҟнытә, хымԥада, нас уи есышықәса ҿыц иузықәмыргылозаргьы, иара иҩымҭак, иара усгьы, абри, ауаҩы игәалашәаразы иҟәыхк шынрыжьуа еиԥш, иҟәыхк еиԥш, иара иҩымҭак атеатраҿы енагь арепертуараҿы иҟазароуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Самсон Ҷанба аԥсуа ҳмилаҭтә ҟазараҿы акыр зылшаз, еицырдыруа аҵарауаа, аԥхьагылаҩцәа дырхыԥхьаӡалоуп. 2009 шықәса рзы Амилаҭ банк иҭнажьит араӡнытә ԥсар Самсон Ҷанба ихаҿсахьа зну. Альбина Жьыԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, уахатәи ҳапрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтәи Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Баграт Шьынқәба Самсон Ҷанба изкны игәалашәарақәа. Анаҩстәи анҵамҭа зку Ешыра ақыҭан аишьцәа Езыгәбаиаа рымҩаду аҿы инхо ауааԥсыра рҭагылазаашьа. Мышқәак раԥхьа дара ҳредакциахь аҳәара ҟарҵеит, рыбзазашьа аарԥшразы анҵамҭа рзаҳгарц. Ҳкорреспондентцәа еилыркаауан урҭ зыргәамҵуа. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриаԥҳа. Аҟәа араион иаҵанакуа Ешыра ақыҭаҿы аҩнеихагыла дуқәа рацәаӡам. Аишьцәа Езыгәбаиаа рымҩаду аҿы игылоу ари хәеихагылак иҟоу аҩны аномер 2 аибашьраан ааха ӷәӷәа иуит. Иахьагьы уи анаԥыҟҟалоуп иаахаз ахқәа рышьҭақәа. Араҟа инхоит 20 ҭаацәара. Аҭыԥан иаҳԥылаз ауаа ражәабжь излалагарыз рыздырмызт. Дара зыргәамҵуа рацәоуп, аха зегьы ирыԥхьагылоуп аӡы азҵаара. Аӡы амамзаара, арҭ ауаа 20 шықәса еиҳауп иаргәаҟуеижьҭеи, аӡымҩангагақәа ари аҩнеихагыла километраки бжаки ацәыхаран ишьҭаҵоуп. Арахь аӡы ахагалараз шықәсқәак раԥхьа раԥхьа иаахәаны иқәыргылан аӡтага. Ҩымчыбжь раԥхьа иҟалаз аӡхыҵраан аӡынашьҭыга ӷәӷәала иахьыцәаакыз иахҟьаны аусура иаҟәыҵит. Уажәы иара арбара азыҳәаны еимыхны ишьҭаҵоуп. Абас ала, иахьа ҩымчыбжьуп ари аҩнеихагыла анаҩсгьы, ҵаҟа игылоу ахатәы ҩнқәа рҿгьы аӡы рымамижьҭеи. Приходит сезон летний, вот такое время, у нас воды не хватает сюда. Ну, у нас не одна семья. Поймите, у нас вот нижняя территория тоже находится отсюда. То есть страдает не только эта многоэтажка? Да, нет, где-то 30 или с лишним семей не получают летний перевод. Получается, в неделю один раз воду качаю я. Не хватает воды. Тем более вода у нас известковая, которая сегодня выпил чуть-чуть, оставили, завтра выливай воду это, известь. Ну, осадки. Ну, мы пользовались этой водой. То, что надо жить. Хазы игоу темоуп аҩнеихагыла ахаҭа аҭагылазаашьа. Араҟа иҳәатәуп иара ахархәараз ишрыҭаз 80-тәи ашықәсқәа рзы, уи нахыс зныкгьы аӡәгьы аремонт усурақәа мҩаԥимгаӡац. Ахыб заҵәык ада, уи рыԥсаххьеит хынтә. Аха аԥша ӷәӷәа анаслак иақәнахуеит, амш анеилгалак агәылацәа халаны рхала еиҭақәырҵоит. Аҭагылазаашьа ублала иумбар, агәрагара уадаҩуп. Афымца алашара акәзар, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы рыҩныҵҟа аҩнахьы иааиуа ацәаҳәак ауп. Ҳәара аҭахума алашара араҟа ацәашьы еиԥш ишыҟоу. У нас надо менять все провода, у нас вообще всё замыкает, у нас одна линия идёт на всех. И перегруз большой, ну, мы горели несколько раз. У нас вообще электропроводку в подъездах надо менять, у нас много чего надо делать из электрики. Вообще всё полностью. У нас всё замыкает, то есть горим. Аҩнеихагыла ашҭа акәзар, араҟа црыӡ қәықәуп, ари аҩыза ашоура бааԥс аҿы афҩы уқәнаргылаӡом. Аҳаскьын зхылиааз аӡбаарра амаҭқәа рацәаны иҭоуп. Анхацәа ирҳәоит рҭагылазаашьа атәы араион ахадара аҟынӡа ишнаргахьоу, иазгәарҭоит ацхыраара ишақәдыргәыӷыз, аха аӡбахә ҳәаӡамызт уи аныҟало. Мы даже бы подъезд этот сделали бы ремонт. Где-то вы, где-то мы. Мы же, ужас, нам до квартиры добраться. Дебри, зайдите в любой подъезд. Это же с ума сойти, а у них детки маленькие. Ладно, мы помрём уже так. А у них детвора, вот масюсенькие, вот эти вот, манюнечки, их же жалко. Помогите хоть им. Анхацәа иазгәарҭоит, абыржәык рпроблема ӡбашьак анамоу рхы ахьдырхара шырзымдыруа. Уаанӡа ауааԥсыра ӡыда ишыҟаз еиԥш иаанхоит. Елана Лашәриа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аишьцәа Езыгәбаиаа рымҩаду аҿы игылоу аҩнеихагыла аҭагылазаашьа ахҳәаа азиуеит Аҟәа араион ахада Беслан Аҩӡба. Иара иазгәеиҭеит ауааԥсыра араион ахадарахь арзаҳал шаларымҵыц, аха уаҟа иҟоу ауадаҩрақәа ртәы шидыруа, ирылшо зегьы шыҟарҵо ацхыраара рыҭаразы. Ишыжәдыруа еиԥш, абри аӡхыҵра ду иҳамаз иахҟьаны, убри аҩнаҿы апроблема дуқәа ҳазцәырҵит. Уи аԥхьа игыланы аӡы ҳазлоз ҳарымҭо, иара убри насосная ҳәа изышьҭоу аӡы аҵалан иҟан. Еимырхит, иқәдыргылт, иара уигьы нас аамҭак аҭахуп, иара иразыҳәан. Ианбалакгьы инаганы иқәҳаргылоит иара аҭыԥ аҿы, аусуратәы иҟаҳҵоит. Егьи иара абни канализационная система ҳәа изышәҳәо, уи азҵаара гылоуижьҭеи, сара абра аус зуеижьҭеи, ҩынтә убри асистема ҳаԥсаххьеит, ҳрыцқьахьеит. Сара аҳәара рысҭеит, зныкым, ҩынтәым. Абри хәыҷык ахылаԥшра аҭахуп дара рганахьала. Аха уи уажә инеиқәҵа-ааиқәҵо акәым изысҳәо, сынтәатәи ашықәс иарбаны, убри аҩны хаҭала, егьырҭ аҩнқәа реиԥш, абри подвальное помещение ҳәа изышьҭоу зегьы ирыцқьахоит, иҟаҵатәхоит. Насгьы иара абри ицқьам аӡқәа зламҩарго, убарҭ аканализационная системагьы убарҭгьы ҳаԥсахуеит. Имҩаԥысит Аԥсны абыргцәа рхеилак инеиҵыху аилатәара. Аиԥылара иалагаанӡа минуҭктәи ҿымҭрала даргәаладыршәеит абыргцәа рхеилак ахантәаҩыс иҟаз Константин Озган. Аиԥылараҿы иқәгылоз Аԥсны абыргцәа рхеилак ахаҭарнакцәа Мушьни Лашәриа, Ручби Смыр, Заур Чичба, Аслан Амԥар, Александр Чамагәа иазгәарҭеит, иахьатәи аамҭазы ари ауаажәларратә еиҿкаара аԥсахрақәа алагалазарц иахәҭаны ишазырыԥхьаӡо. Ишьҭыхтәуп уи аҩаӡара ҳәа азгәарҭеит урҭ. Аилатәараҿы абыргцәа зегьы неицҿакны ахеилак ахантәаҩыс далырхит Аԥсны афырхаҵа Аполлон Шьынқәба. Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩыс аҟалара сара сзы ҭакԥхықәра ду аҵоуп. Иҟаҳҵаша аусқәа рацәоуп. Зегь ҳаидгыланы аус еицаауроуп, иҳәеит иара. Ари даара иус хьымҭоуп. Аха ус иҟоуп аԥсуаа ҳаԥсҭазаарааны. Иаҭахуп, абри абас иаҭахуп. иувагылоу зегьы-зегьы еицҿакны ианырҳәалак, мапк ацәкрагьы, уԥсҭазаара еицәукыр мап иаҩызоуп. Убри аҟынтә аӡбара иоуит иахьа абас аизара имҩаԥыргаз иаӡбеит. Дҵаны исыдырҵеит. Иҟасҵо аусқәа даара ирацәоуп. Сара сгәы исызлаанаго ала, ҳара иахьатәи ҳҭагылазаашьа ҳҳәынҭқарра мчыс иамоу ажәлар роуп. Ажәлар ргәеисыбжь уазымӡырҩыкәа ажәлар ирҭаху аныҟәгарагь цәгьазар акәхап. Аԥхьа иргылан ҳаԥсуара, ҳҵас, ҳқьабз, ҳазхьамԥшыр ада ԥсыхәа амамкәан, аамҭа убри заҳҭагылоуп. Аӡәы ихала аӡәгьы изыӡбаӡом. Ажәлар рыхшыҩ еиларҵароуп. Иаҳдыруагьы ҳамчгьы еилаҵаны, ҳауаажәлар зеиуоу рхамышҭкәан. Иахьа ус иҟалеит, амал ҟалеит, егьи ҟалеит, аха амал ҳазныҟәгаӡом. Убри амал аҵыҵӷәы амамзар, ҵыҵӷәыс иамоу ҳаԥсуара. Ҳҵасоуп, ҳқьабзоуп. Зқьышықәсала иааргоз, убри аиқәырхараҿ цхыраарак ҳзыҟаҵозар ҳәаны аӡбара иоуит. Ииуль 15 рзы 13 шықәса ахыҵит Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара Аҟәафон. Март мза 2003 шықәса рзы Аҟәафон ашәҟәы иҭагалан раԥхьаӡатәи амилаҭ мобилтә оператор аҳасабала. Хымз рнаҩс, ииуль 15, 2013 шықәса рзы Аҟәафон абонентцәа рымаҵура иалагоит мҽхак ҭбаала. Арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа аилахәыра аҽарҭбааит, аусура акәзар, ҳаамҭа иақәшәо аҩаӡарахь иханагалеит. Аҟәафон рылахәуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуа апроцессқәа зегьы. Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара адгылара рынаҭоит агәыҳалалратә акциақәа, еиҿнакаауеит еиуеиԥшым аспорттә еицлабрақәа реиԥш, иазгәарҭоит аныҳәатә рыцхәқәа. 13-тәи амширазы Аҟәафон еиҿнакааит аныҳәа ду. Синоптәи аԥшаҳәа Мокко аҿы агәаҳәара змоу зегьы ирзыԥшуп аԥхынтәи аныҳәа. Аҟәатәи амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит ашәҟәы ҿыц «Волшебная Абхазия» аӡыргара. Уи авторс дамоуп аҵарауаҩ Патико Алан. Уи хықәкыла Аԥсныҟа ԥсшьара иаауа ирызкуп. Автор иажәақәа рыла, ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа рҭааразы имҩақәҵагоуп. Аԥсны иаҭаауа асасцәа рзы амҩақәҵага «Волшебная Абхазия» кьыԥхьуп аполиграфиатә ҩаӡара ҳарак аманы. Ашәҟәы автор, аҵарауаҩ, Ахьӡ-аԥша аорден занашьоу Патико Алан хықәкыс иман иԥсадгьыл аҭоурыхи уи аҭыԥ ԥшӡарақәеи дырдырра иазҿлымҳау зегьы. Аԥсны абжьҭоурыхтә раионқәа рҿы аԥсшьаҩцәа зҭааша аҭыԥқәа рфотосахьақәа рыцуп. Патико Алан иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу ашәҟәы аҭыжьра дазхәыцуеижьҭеи акрааҵуан. Ишыжәдыруа, сара сагрономуп, аха ари ашәҟәы агрономически акәым. Аха сгәы иҭан, абри сыԥсынра, саԥсуара, абра џьара акы сзыҩуазар ҳәа убри саҿын. Изҩит, ибзиоу, ицәгьоу, уи ауаа рбашт. Даараӡа ҳаҭоурых ҵаулоуп, ҳаисториа ҵаулоуп, исторически ҳара иҳалшаз, аибашьроума, егьума, ари еиԥш маҷ амилаҭ акәым, амилаҭ дуцәагьы рылшаӡом. Убри азыҳәан абри ашәҟәы хәыҷык изҩит, саԥсынра подарка сзыҟасҵап ҳәа, вот, иҭызжьит абри ашәҟәы хәыҷы. Аӡыргара мҩаԥызгоз амилаҭ библиотека аиҳабы Борис Ҷалариа иазгәеиҭеит, Патико Алан ашәҟәы аҩраан иҷыдоу ихатә стиль шааирԥшыз. Нас иара иқәра шыҟоугьы, ами амца имоу, амца иӷроу, ак ҟасҵандаз, акы сахьӡандаз ҳәа, уи ҿырԥшыгоуп аҿар рзыҳәан. Иара истилистикала, иара ишилшоз ала. Убри аҟынтәи изеиӷьасшьар сҭахуп, иҵегьы акыр дахьӡозар Анцәа иаҭәеишьа. 19 екземпляр иҳаиҭо уи амилаҭ библиотекаҿ хы-екземплиарк нхоит, егьи зегь шахоит егьырҭ абиблиотекақәа рҿы. Ашәҟәы аӡыргара иалахәыз рыбжьара иҟан Патико Алан иколлегацәа, иҩызцәа, иара убас хаҭала ашәҟәы редакторс иамаз, аԥхьажәа зҩыз Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәыла Михаил Федоров. Уи иҳәеит, Патико Алан шаҟа дазыҳаҵҳаҵаны дрыхцәажәо ашәҟәаҿы, бзиа ибо иԥсадгьыл Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа. Амра Мҷыԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, 35 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит, џьаргьы иашәымган.